Магъалыбайдым атыма, тюбедим наконец-то. Огъай, уже эртде да тюбеген эдик. Да. Вот это город Теберда, город-курорт Теберда. И это наша фейс-подруга и моя родственница. Вот я приехала к ним в гости. Ну, у меня слово паразит. Вот, вот, вот. А это так хорошо. Вот какое дерево, вот какая сосна, вот какой поворот, вот какая... Снимать деймисиз? Нет? А? Теберди бизни межгитин алайым. Межгитин, машаллачыкъ. Ой, дай, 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 дай. А неме, прямой эфир этмегенме, эте да билмейме. Мен да, къалай болса да этерге. Ариу получаться этмей. Де, салам айт къызлагъа, конкретно атларын айтып. Ма бер меннге. Бери къара. Салам айт къызлагъа. Вот таныгъан къызларынга. Багъалы ол Лялюшкагъа, джаным, бир да. Самый бек, самый бек Лейлама салам. Лейлама. Лейла, андан мени къалгъан кюнюм. Барысына да салам Тебердиден. Лейла, мени кюнюм. Лейла, мени, къалай айтам, джырлайла. Ай, тукъумун да айт, Тебердилени. Тебердилени Лейлагъа Тебердиден салам. Вот так. Вот так. Ызына къайтсын, бизни элни къызыды. Хо. Къачып турады ары. Ма бир къарачыгъыз бу ариулукъгъа. Лейла, къайт джуртунга. Къой ол элни, сен джашагъан элни. Къалайды аны аты элни? Ой, аны. Аха, вот. Аны элни билмейме. Лейлама Теберди. Къалайда тохтарыкъма? Арлакъчыкъда. Поворотдан ары. Вот это река Теберда. Посмотрите справа, как она разливается. Она сейчас вот тихая. Скоро начнётся половодье.